Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdrăm mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sa mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Sầu riêng leh anăn ƀơr jing leh dua mta djuê boh jơr êdi ti krĭng lăn Tây Nguyên. Čiăng msĕ hŏng dŭm djuê boh mkăn, hlue mbĭt hŏng klei mơak djŏ yan boh mnga, anăn lĕ klei dôk hnĭng kơ bruă mkra mjing čhĭ mnơ̆ng. Leh anăn bruă mkra mjing mra jing kliăng pŏk êlan nao mrâo kơ boh kroh hlăm krĭng. Hlăk gưl ênoh êa săng êa pui đĭ yuôm msĕ ară anei, prăk bi liê kơ bruă dŭ mdiăng kăn đei hrŏ lei. Ngă dleh dlan kơ ênoh čhĭ mnơ̆ng leh anăn kơ mnuih ƀuôn sang. Kyua anăn, bruă mkra mjing khă adôk lu klei dleh dlan, ƀiădah jing leh êlan kliăng pŏk êlan prŏng hĭn kơ boh kroh leh anăn kơ mnuih ƀuôn sang. Krĭng lăn kdrăm kơah, yan adiê mđiă hŏng angĭn. Jing leh anôk čiêm rông dŭm mta mnơ̆ng pla hing ang knŏng ti krĭng anei mâo. Čiăng msĕ hŏng dŭm mta mnơ̆ng pla mkăn, hlue mbĭt hŏng klei mơak djŏ yan boh mnga, anăn lĕ klei hnĭng kơ bruă mkra mjing čhĭ mnia. Klei anăn hlăk mâo dŭm phung hlăk ai ƀă kiêng leh anăn rŭ prŏng ti krĭng lăn anei tui duah êlan hdră msir mkra. Amai Phạm Thị Thu Hằng, phưi lui hĕ bruă anei mtô hđeh, pioh ngă bruă ktrŏ suaih hĭn. Anăn lĕ, mkŏ mjing bruă mkra mnơ̆ng mơ̆ng boh ƀơr. Boh ƀơr phŭn mâo ênoh ba wĭt đĭ kơ mnuih ƀuôn sang ƀuôn amai. Hlăm brô dŭm thŭn hŏng anei, djŏ mmông đĭ msĕ hlăk thŭn 2018, ênoh ƀơr mrô 1 truh 80, 90 êbâo prăk sa kĭ. Anôk pla ƀơr lar hmar leh anăn êgao klei čuăl mkă hlăm krĭng. Čiăng msĕ hŏng dŭm mta mnơ̆ng pla mkăn, mnuih ngă lŏ hma ƀuh klei tu dưn ti anăp bi kluh pla ana ƀơr. Hlăm brô dŭm thŭn êgao, digơ̆ mtuôm lu klei dleh dlan kơ anôk čhĭ. Hŏng mnuih ƀuôn sang tơdah amâo mâo ôh pô đru bruă mkra mjing, snăn klei dleh dlan kơ mnuih ƀuôn sang adôk lu hĭn kah hŏng hmei. Găp djuê hmei ƀuh tơdah amâo mâo ngă bruă, snăn ênoh ba wĭt hrŏ kơ ama amĭ găp djuê amĭ neh prŏng djiêu gah pô. Mơ̆ng điêt truh prŏng kâo jĕ giăm hŏng digơ̆. Snăn tơdah pô amâo mâo đru blei ôh mnơ̆ng kơ digơ̆, jing hĕ klei hnĭng êdi. Pô mâo leh klei thâo kơ bruă, ƀiădah amâo mâo đru blei mnơ̆ng digơ̆ mra hrŏ ênoh ba wĭt. Leh anăn mnuih ƀuôn knap mra truh kơ ama amĭ pô, găp djuê pô, leh anăn klei truh prŏng hĭn anăn lĕ hlăm krĭng pô hdĭp. Hmei lŏ jhar ai tiê gĭr ktưn kơ bruă, pioh ksiêm dlăng dŭm hdră mnêč djŏ guôp, pioh đru kơ digơ̆, snăn hmei amâo mâo mđing ôh kơ klei srăng truh ti anăp. Hmei ktưn hgao dŭm klei dleh dlan, anăn pioh lŏ ngă bruă hŏng klei pô thâo, pioh duah êlan hdră nao mrâo kơ boh ƀơr. Klei amâo jăk mơ̆ng amai leh anăn ƀĭng găp gơ̆, leh găn gao hĕ dŭm gưl tal êlâo, ktit mă êa ƀơr jŭ hĕ, mkra ƀơr krô ñu bhĭ. Găn gao dŭm blư̆ amâo mâo jing, sa thŭn êdei, knơ̆ng bruă amai duah mâo hdră mnêč mkra mjing kơ djuê boh anei. Knhal tuč, hmei lŏ ngă tŭ jing hŏng hdră mnêč mkra mjing li tơm kơ êa boh ƀơr leh anăn anei lĕ hdră mnêč jăk êdi, leh anăn mrâo mrang êdi, mâo ngă yua kơ dŭm mă li tơm mă êa prăi, mra kbiă êa prăi doh mngač hĭn, leh anăn êa prăi amâo mâo phĭ ôh, kăn mnâo mnâo jhat, leh mkă hŏng mnêč ngă msĕ hđăp. Mâo hĕ mnơ̆ng mkra jăk kăn djŏ klei tu dưn lei, bi anăn yơh hlăk gưl amai ƀuh klei kdŭ ai čiăng phưi lui bruă. Leh tŭ jing mkra êa prăi ƀơr, kpŭng ƀơr, leh anăn djăp mta hruê êrang, hnŭng hruh anăn iêu hing ang, leh anăn ba čhĭ kơ anôk blei mnia ti êngao. Knŏng mâo ba čhĭ bi hrui wĭt amâo mâo djăp prăk bi liê kơ bruă, leh anăn lu mnuih knŏng blei sa blư̆. Sui êdei anăn kăn ƀuh arăng lŏ wĭt blei. Hlăk gưl anăn kâo ƀuh klei ai kdŭ êdimima. Ya bĕ êa prăi ƀơr, kpŭng ƀơr, mâo mkra mjing jăk msĕ anei ƀiădah mnuih blei amâo mâo khăp. Kâo čiăng phưi lui jih jang, leh anăn lŏ păk wĭt bruă mtô hđeh msĕ êlâo. Ƀiădah amâo mâo mĭn ôh, anôk blei mnia digơ̆ lŏ čiăng dŭm mta mnơ̆ng mkăn, êlưih yua hĭn, leh anăn djăp hĭn. Hlăk anăn, kâo čhĭ mnơ̆ng amâo mâo jing, snăn kâo hiu ksiêm dlăng anôk blei mnia. Leh anăn kâo ƀuh phung amai adei mniê amâo mâo khăp ôh êa prăi mal, kpŭng đhĭ pioh mia ƀô̆. Knŏng čiăng êa hrah mơ̆ng boh ƀơr, gơ̆ jăk hĭn kbiă ti êlan digơ̆ dưi mia mơh, čiăng kơ siam prăp hlăm asei. Đa lĕ, êa mal ƀô̆ digơ̆ amâo mâo guôn lŏ mtlaih ôh, čiăng kơ mnơ̆ng leh mâo mkra hŏng mal mtam. Digơ̆ blei ba wĭt leh păč ƀô̆ mta, mă êa mal ƀô̆ leh anăn đih mdei. Digơ̆ amâo mâo lŏ čiăng ngă bruă mkăn ôh. Leh kâo hiu ksiêm duah anôk blei mnia, snăn kâo ƀuh mnơ̆ng pô mkra adôk hliê hjăn đei. Ka djŏ si klei khăp čiăng mơ̆ng mnuih blei. Snăn hmei phŭn ksiêm dlăng kơ mnơ̆ng mkra mjing mkăn, leh anăn mâo êlan hdră nao mrâo anăn lĕ dŭm mta mnơ̆ng mkra mơ̆ng boh ƀơr. Ară anei, klei mơak mơ̆ng pơlang amâo djŏ knŏng ngă mkra mjing tu dưn êa boh ƀơr. Atăt ba êa boh ƀơr jing kpŭng mal ƀô̆ mnơ̆ng ƀơ̆ng, khăp blei khăp mni, leh anăn mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang. Boh mtah mra mâo kah ruah, mrô sa anăn lĕ boh siam djŏ klei čuăn snăn gơ̆ mâo noh čhĭ yuôm, leh anăn mâo boh klĭt ñu êkă điêt. Gơ̆ amâo mâo djăp klei čoh čuăn ba čhĭ hlăm siêu thị, amâodah dŭm sang mnia boh kroh, snăn ênoh čhĭ trŭn leh anăn hmei mra hrui blei dŭm mta boh amâo mâo siam yap mrô dua mrô tlâo. Gơ̆ jhat ti êngao klĭt đuč, bi hlăm lam kđeh gơ̆ jăk mơh, ƀâo mngưi, mnâo êa jăk. Ƀiădah ênoh čhĭ boh mtah gơ̆ trŭn, leh anăn hmei hrui blei boh anăn, mnuih ƀuôn sang mra ba čhĭ kơ hmei amâo mâo phưi lui ôh. Msĕ yang đar ba čhĭ hlăm siêu thị snăn boh amâo mâo siam mra lui hĕ. Mnuih ƀuôn sang kăn thâo wĭt mjing lei, knŏng brei ŭn mnŭ bip ƀơ̆ng. Ară anei hmei hrui blei boh anăn pioh mkra mjing. Để chúng tôi làm chế biến. Càng làm được nhiều sản phẩm thì giá trị của mình càng tăng lên chứ. Ktang mkra mjing lu mta mnơ̆ng snăn ênoh čhĭ amra đĭ hĭn. Amâo djŏ knŏng drei ƀơ̆ng boh siam, bi boh amâo mâo siam drei lui hĕ. Msĕ si tơ drei blei boh ƀơr lu mơ̆ng ƀơ̆ng amâo mâo jih, snăn drei lŏ mkra mjing mnơ̆ng mkăn, snăn gơ̆ tu dưn. Ăt mơ̆ng klei hmăng hmưi mđĭ ênoh čhĭ kơ boh kroh hlăm krĭng, ayŏng Nguyễn Văn Sơn tui duah mâo êlan ba čhĭ boh kčĭl ti kdriêk ƀuôn Knap, taih kbưi ƀuôn ayŏng truh ti anôk čhĭ mnia Hàn Quốc. Boh kčĭl anăn lĕ ana boh mâo pla mbĭt hŏng kphê, pioh mđĭ ênoh ba wĭt mơ̆ng mnuih Êđê. Dŭm klei tu dưn kơ asei mlei mâo leh lu phung ksiêm dlăng hưn lač. Ƀuh klei tŭ dưn mơ̆ng boh kčĭl msĕ mơh klei tŭ kơ mơ̆ng gơ̆. Lu mnuih ƀuôn sang ba pla ana boh kčĭl prŏng anôk. Ƀiădah boh mâo pĕ leh kơ să snăn dleh kriê pioh. Lu boh kơ asei mlei ƀuôn sang adôk dleh dlan hŏng klei djŏ yan bom Nga luč ênoh. Anăn yơh klei phŭn mâo ayŏng Sơn gĭr ktưn mđĭ ênoh čhĭ kơ djuê boh anei hŏng mnơ̆ng mkra čê boh kčĭl. Ayŏng luč 6 mlan mơ̆ng leh mâo klei mĭn ngă hlŏng kơ mkra mjing ruĕ. Ƀiădah hruê mmông pioh bi êdah hnơ̆ng doh jăk kơ mnơ̆ng leh mkra ti anôk blei mnia sui hĭn. Sĭt tui duah anôk blei mnia čê ruah mnơ̆ng msĕ Hàn Quốc. Kyua tliêr mơ̆ng ruah bruă krĭng pla boh kroh mkra mjing đŭng hruh djŏ klei čuăn, snăn mnơ̆ng leh mkra tui duah anôk kơ blei djŏ guôp. Mnơ̆ng leh mkra lu arăng hngah, knŏng mâo 20 kdrêč êtuh đuč. Mnơ̆ng mâo kâo mkra leh mâo tŭ yap ISO 22000, leh anăn Hat-Trick. Êlâo kơ ba čhĭ, hmei mâo klei ksiêm dlăng êlâo, leh anăn ba čhĭ tĭng anăn lŏ mâo knơ̆ng bruă ksiêm dlăng dơ̆ng, leh anăn brei hră tŭ yap ba čhĭ ti anôk blei mnia Hàn Quốc. Sản phẩm mới nên khách cũng chưa biết nhiều, phải gửi mẫu. Mnơ̆ng mkra mrâo snăn ka mâo lu mnuih thâo. Ba mơĭt anŭng hruh hưn mdah leh anăn dôk guôn arăng wĭt lač. Hlăm brô 5 truh 6 mlan phŭn mâo tĭng anăn tŭ ư leh anăn blei mnơ̆ng. Mình tìm qua vừa kênh truyền thống, vừa kênh về online. Kâo tui duah hlăm êlan đŭng online. Kâo jih giăm ksiêm dlăng dŭm krĭng mnuih Hàn hriê ti Việt Nam lu. Msĕ si dŭm krĭng Phú Mỹ Hưng, ti krĭng ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh. Bi hlăm êlan online kâo tui duah hlăm êlan đung mơ̆ng Hàn Quốc. Nền tảng mạng xã hội của Hàn Quốc. Mbĭt hŏng anăn lĕ, bruă mđĭ ktang hưn mdah mnơ̆ng pô čhĭ mơ̆ng dŭm gưl mkŏm jing sang čĭm mnia, anôk hưn mdah mnơ̆ng, tui duah kơ mnuih kăp blei. Ƀiădah, klei dleh lŏ dơ̆ng klei dleh, kyua klei ruă tưp kluh hriê ngă kơ sa knơ̆ng bruă mrâo mkŏm jing msĕ si knơ̆ng bruă ayŏng lu klei dleh dlan. Covid thì giãn cách thì các cái Covid bi ktlah dôk mdê, snăn dŭm mnuih blei mbĭt hŏng sang mnia, digơ̆ amra mjưh mdei bruă čhĭ mnia mnơ̆ng, digơ̆ mjưh hĕ blei mnơ̆ng drei mkra. Pô nik gơ̆ khăng ba čhĭ kơ anôk čhưn dhing, ƀiădah bruă čhưn dhing ăt kđăl ƀăng kyua klei ruă tưp. Ƀiădah hlăm klei dleh lŏ ƀuh klei mbhă. Mrâo êgao klei ruă tưp snăn kâo amâo mâo bi mlar ôh anôk čhĭ mseh hđăp. Ƀiădah lŏ mtrŭt ktang čhĭ êlan online. Ênoh ba wĭt grăp thŭn msĕ si thŭn 2021 đĭ măn dưn kyua klei ruă tưp hlăm brô 50%. Knŏng đĭ hlăk dŭm mlan knhal jih thŭn kyua lŏ mâo pŏk ƀăng. Klei msĕ phưi lui hĕ bruă mă hơĭt kjăp, pioh mkŏm jing bruă mkra mnơ̆ng hlăm krĭng. Dŭm mnuih hlăk ai ti krĭng lăn Tây Nguyên tui duah kơ pô sa klei đăo knang kơ êlan hdră đĭ kyar, khă ti anôk dôk dưn mơh. Hluê si kâo djăp anôk dưi đĭ sơăi, ƀiădah hlăm krĭng dưi mđĭ kyar klei tŭ dưn leh mâo. Boh nik gơ̆ dŭm mta bruă mkra mjing boh kroh pioh hưn mdah kơ ƀĭng găp mă bruă hlăm ƀuôn prŏng. Drei thâo klei jĕ giăm ti anôk ƀuôn prŏng, leh anăn ba ngă yua pioh đru kơ krĭng đĭ kyar ƀrư̆ jăk hĭn. Chúng tôi không bao giờ nghĩ là bỏ phố về làng, mà chúng tôi chỉ nghĩ là rời phố thôi. Rời phố để về quê. Hmei amâo mâo mĭn ôh phưi lui ƀuôn prŏng wĭt kơ làng. Bi hmei mĭn anăn lĕ, đuĕ ƀuôn prŏng đuč pioh plăk wĭt kơ ƀuôn sang mkŏ mjing bruă. Kyuadah ƀuôn phŭn jing lĕ anôk jĕ đuôm hlăm ai tiê mdê mnuih leh anăn grăp pô čiăng kơ ƀuôn sang pô đĭ kyar mdrŏng siam. Kyuanăn, hmei čiăng kơ ƀuôn sang Dak Lak pô amra jing anôk sa mdrŏng prŏng ktang, ti anôk nao hmei hưn kơ jih jang mnuih leh anăn lĕ krĭng lăn Dak Lak hmei jing anôk mdrŏng ktang bruă duh mkra đĭ kyar, leh anăn mâo dŭm mnơ̆ng hing ang msĕ anei. Anăn yơh klei ngă kơ hmei čiăng plăk wĭt ƀuôn sang mđĭ bruă knuă hlăm krĭng, bi mlar dŭm mta mnơ̆ng mâo hlăm krĭng pioh mđĭ jing anăn iêu hing ang.